Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Троллейбус юпа ҫине тӑрӑннӑ, водитель сӑмахӗсем тӑрӑх транспортӑн тормозӗ ӗҫлеме чарӑннӑ. Чӑваш Енре ветеринари лабораторийӗ пулӗ. Унта ҫӗр анализне, тӑпра тухӑҫлӑхне, тырӑ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне тата ытти йышши тӗрӗслев ирттерме пулӗ. Уйрӑм ҫын уҫнӑ ача сачӗсене бюджетран пулӑшу кӳрӗҫ. Ҫапла майпа шкул умӗнхи ача садӗнчи черетсене чакарма тӗллев тытнӑ. Ҫемье пурнӑҫри чи хаклӑ пуянлӑх, ҫыннӑн чи шанчӑклӑ тӗрекӗ, ҫирӗп ҫуначӗ. Шӑпах утӑ уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак уявра нумай ачаллӑ, чылай ҫул пӗрле пурӑнакан ҫирӗп те тӗслӗхлӗ ҫемьесене чыслаҫҫӗ. Кӑҫал вара ҫӗршыври лару-тӑрӑва шута илсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене видеоҫыхӑну мелӗпе саламларӗ. Ӑшӑ пулсан, юрату пурӑнсан, ача сасси янрасан пирӗн ҫӗршыв, паллах, малалла аталанӗ. Ҫирӗп ҫемье – ҫӗршыв пуласлӑхӗ. Пӗр сукмакпа алла-аллӑн утакан, ачасене тӗрӗс воспитани парса ӳстерекен ҫемьесемпе Чӑваш Ен тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Акӑ Муркаш районӗнчи ултӑ ача ҫитӗнтернӗ Линиана Александровнапа Николай Егорович Егоровсем 61 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медальне тивӗҫнӗ. Сумлӑ мӑшӑра ҫак ятпа саламласа Олег Николаев республикӑри ытти тӗслӗхлӗ ҫемьесене те чысларӗ. Ҫак шутра Ҫӗмӗрле районӗнчи Долговсем, Шупашкар районӗнчи Егоровсем, Ҫӗнӗ Шупашкарти Ананьевсем, Улатӑрти Гороховсем. Нумай ачаллӑ килйышсем яланах хисепре. Патшалӑх та вӗсене ҫулсеренех тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парать. Акӑ ҫитес ҫултан республикӑра 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗ тӳлес енӗпе ҫӑмӑллӑхсем кӳрӗҫ. Патшалӑх енчен паракан тӳлев виҫине те ӳстерӗҫ, пӗлтерчӗ Олег Николаев ҫемье, юрату, шанчӑклӑх кунӗнче ирттернӗ видеотӗлпулура. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ Егоровсен кил-йышӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑшт маларах паллашрӗ. Паян ҫак пысӑк ҫемье пӗр сӗтел хушшине ларӗ. Уявра ҫеҫ мар, ытти кунсенче те вӗсем тӗп килте пуҫтарӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Хут купӑс сасси Егоровсен ҫемйинче час-часах янӑрать. Кил хуҫи музыка инструменчӗпе вылять. Мӑшӑрӗ Вера Мефодьевна юрлама питӗ ӑста. 55 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнса мӑшӑр тӑватӑ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Мӑнуксем те питӗ йышлӑ ҫемьере. 17 мӑнукпа 16 кӗҫӗн мӑнук ҫуллахи вӑхӑта ялта ирттереҫҫӗ. Кил хушшинчи ӗҫсене те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вера Мефодьевна мӗн ҫамрӑкранпах каменщик, штукатур-маляр пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара кил хушшине тирпейлет, чӑх-чӗпсемпе аппаланать. Александр Николаевич техник-механик пулнӑ. Мӗн ҫамрӑкранпах уй-хирте ӗҫленӗ. Техника патне туртӑм ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене куҫнӑ. Ялта пурӑнатпӑр. Пире ашшӗпе амӑшӗ, аннепе атте каласан. Вӗсем пире ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Пӗчӗкренпех ӗҫлетпӗр. Ашшӗпе амӑшӗсем мӗнле вӗрентнӗ пире, чтобы ӗҫлемелле. Ӗҫлемесӗр ним те пулмасть. Ни укҫа пулмасть, ним те пулмасть. Чтобы ҫемьене тытса тӑрма вӗрентнӗ вӗсем, ӗҫлеме вӗрентнӗ. Хӑйсем те ӗмӗрӗпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Туслӑ ҫемьере алӑ усса ларма хӑнӑхман. Егоровсем пысӑк хуҫалӑх тытса тӑраҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх йышлӑ усраҫҫӗ. Кил хушшинчи тӑватӑ комбайна ашшӗ вӗрентнӗ пек ывӑлӗсем тирпейлӗ пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вара уй-хиртен тухмаҫҫӗ. Пурте пӗр ялта пурӑннӑран ӗҫ хыҫҫӑн та, канмалли кунсенче те час-часах тӑван киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пирӗн питӗ дружный ятсем. Питӗ, ну, эпир хамӑр та уже питӗ савӑнса пурӑнатпӑр. Потому что ачисем лайӑх такие, внукӗсем лайӑх такие, пире те лайӑх. Эпир те савӑнатпӑр. Ҫемье ҫавӑрас шутлӑ ҫамрӑксене пӗр-пӗрне юратса пурӑнма, нумай ача-пӑчаллӑ пулма сӗнчӗ мӑшӑр. Кирек хӑш вӑхӑтра та ҫемье ҫын чунне ӑшӑтакан телей пулмалла, палӑртаҫҫӗ Егоровсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анастасия Федорова, Юрий Марков. Республикӑра пурӑнакансен вӑтам ӗмӗрӗ 73 ҫултан иртнӗ. 60 тултариччен вилекенсен шучӗ чакнӑ. Ку ҫитӗнӳре профилактика ӗҫне вӑйлатни пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енри 600 000 ҫын сывлӑхне тӗплӗн тӗрӗсленӗ. Малтанхи ҫулсенчен пӗр хут ҫурӑ ытларах ку. Ҫак кӑтартусене паян правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Хысна укҫи-тенкин чи пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлавне аталантарма каять. Унӑн калӑпӑшӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. 2019-мӗш ҫулта 21 миллиард ҫурӑ тенкӗ ытла янӑ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне. Ӳсӗм 11%. Паллах, сывлӑха ниепле укҫапа та виҫеймӗн. Анчах нухратсӑр та темӗнех тӑваймӑн. Ҫӗнӗ больницӑсем ҫӗклемелле, киввисене юсамалла, хальхи хатӗрпе тивӗҫтермелле. Сывлӑх сыхлавӗнче тепӗр пысӑк утӑм – ҫӳллӗ шайри медицина пулӑшӑвӗпе хамӑр патрах тивӗҫтерме майсем туни. Пӗлтӗр ку кӑтарту 80% ҫитнӗ. Тата тепӗр ҫитӗнӳ – васкавлӑ пулӑшу паракан тытӑма тӗпрен ҫӗнетни. Автотранспорт паркӗнче халӗ кивӗ машинӑсем пачах та ҫук. Пулӑшу чӗнекен патне тухтӑрсем вӑтамран 11 минутрах ҫитеҫҫӗ. Ку та ҫӗршыври чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Техника таврашне ҫӗнетнӗ май медицина ӗҫченӗсем пирки те манса кайман. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов «Земский тухтӑрпа «Земский фельдшер» программӑсем ялти сиплев ҫурчӗсене ҫамрӑк специалистсемпе тивӗҫтерме пулӑшнине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пурӗ 500 ытла ҫӗнӗ ҫын ӗҫе пикеннӗ вӗсенче. Сӑмах май, 2020-мӗш ҫулта яла ӗҫлеме кайма кӑмӑл тӑвакансене паракан пулӑшу укҫин виҫи тата 50% ӳсет. Тухтӑрсен 1 миллион ҫурӑ пулать, фельдшерсен 750 пин тенкӗ. Правительство ларӑвӗнче кӗҫӗн ҫулхи ачасем пирки те сӑмах пулчӗ. Паянхи кун тӗлне 3 ҫултан аслӑраххисене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Патшалӑх ҫулталӑк ҫурӑри шӑпӑрлансене те ҫакнашкал май туса пама тӑрӑшать. Вара ӗҫе тухма васкакан амӑшӗсене те ҫӑмӑлрах пулнӑ пулӗччӗ. Ку тӗллеве пурнӑҫлама усламҫӑсемпе уйрӑм ҫынсем те пулӑшма пултарӗҫ. Шкул ҫулне ҫитменнисене йышӑнма хатӗр ҫуртсене патшалӑх укҫа-тенкӗ парӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республика хыснинче ҫакӑн валли 7 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак программӑна хутшӑнас тесен уйрӑм ҫынсем тытса тӑракан ача сачӗсен конкурса хутшӑнма тивӗ. Унта вара санитари нормисене те, шӑпӑрлансене вӗрентекен меслетсене те шута илӗҫ. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули пулма пултарӗ-ши? Раҫҫей Президенчӗ нумай пулмасть ҫӗршыври 20 хула ҫак чыса тивӗҫнине ҫирӗплетсе хушу кӑларнӑччӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тылри паттӑрлӑхшӑн параҫҫӗ. Паллах, Шупашкар та ку тӗлӗшпе хисепе тивӗҫлӗ. Шӗкӗр хуламӑр ҫӗнтерӗве туптама чылай вӑй хунӑ. Пирӗн заводсем вӑрҫӑ кӑралӗ кӑларнӑ, фронта тумтирпе, апат-ҫимӗҫпе тата ыттипе те тивӗҫтернӗ. Правительство пайташӗсем паян ҫӗршыв президентне Шупашкара та хисеплӗ ят пама ыйтса ҫыру ҫырма йышӑну турӗҫ. Мускав килӗшсен пирӗн тӗп хуламӑр ӗҫ мухтавӗн хули ята иккӗмӗш тапхӑрта илме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Хӗвеллӗ шӑрӑх ҫанталӑкра кашниех шыва кӗрсе уҫӑлма ӗмӗтленет. Ҫулсеренех хӗвел ҫинче хӗртӗнме, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме ятарлӑ вырӑнсем уҫаканччӗ. Кӑҫал вара чир-чӗр алхаснине пула пляжсем хупӑ. Анчах та халӑх ҫак чарӑва пӑхмасӑр шыв енне васкать. Эппин, синкерлӗ лару-тӑрӑва лекес хӑрушлӑх та ӳсет. Республикӑра коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли пӗрремӗш тапхӑр ҫеҫ пырать. Хӑйӑрлӑхсене вара виҫҫӗмӗш тапхӑрта ҫеҫ уҫма юрать. Ҫакна пӑхмасӑрах Шупашкарти пляжсене халӑх утать. Ача-пӑча та, аслисем те хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара инкеке ҫакланасран хӑрамасӑр шыва кӗме юраман вырӑнта вӑхӑт ирттерет. Ку ҫырансене те, шыв типне те специалистсем тӗрӗслемен. Йӗрке хуралҫисем ҫынсене ҫакӑн пирки тӑтӑшах асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах шӑрӑхпа тӑвӑлса ҫитнӗ халӑх шывра ҫӑлӑнӑҫ шырать. Ҫитес кунсенче те сывлӑш температури 30 градусран ытла пулӗ. Хӗвел ҫинче чылай вӑхӑт пулни сывлӑха пысӑк сиен кӳме пултарать, аса илтереҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Паян Шупашкарти Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ тӗлӗнче вӑрахчен транспорт пӑкки тӑчӗ. Сӑлтавӗ троллейбус юпа ҫине пырса тӑрӑнни. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 10 сехет ҫурра пӗрремӗш троллейбус хӑна ҫурчӗ чарӑнӑва ҫитеспе юпа ҫине пырса кӗнӗ. Салонра 20 яхӑн пассажир пулнӑ. Вӗсенчен улттӑшне тухтӑрсем пулӑшу панӑ. Транспорт водителӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, троллейбус тормозӗ ӗҫлеме чарӑннӑ. Халӗ ку енӗпе тӗпчев пырать. Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурор, юстицин виҫҫӗмӗш класлӑ патшалӑх советникне Андрей Фомина ҫак лава туртса пыма шаннӑ. Паян вӑл ӗҫе пуҫӑнчӗ. Андрей Фомин Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика прокуратурин ҫӗнӗ ертӳҫине халиччен паха ӗҫ опытне тӗпе хурса Чӑваш Ен аталанӑвӗшӗн тӑрӑшма чӗнсе каланӑ. Малашне асӑннӑ тытӑмпа тухӑҫлӑ хутшӑнса ӗҫлессине те палӑртса хӑварнӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре ветеринари лабораторийӗ хута кайӗ. Вӑл вырӑнти продукцин пахалӑхне тишкерӗ, ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Республикӑра туса илекен продукцин пахалӑхне малтан кӳршӗ регионсенче, Тутарстанра, Чулхулара тӗрӗсленӗ. Ҫакӑ вара предприятисемшӗн чӑрмавлӑ та тӑкаклӑ пулнӑ. Ҫул ҫинче вӑрах вӑхӑт иртнӗ. Ҫавна пула чылай чухне выльӑх-чӗрлӗхпе ӳсен-тӑран продукцийӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Малашне вара ветеринарин наукӑпа методика лабораторийӗн филиалӗ хамӑр тӑрӑхрах пулӗ. Унта ҫӗр анализне, тӑпра тухӑҫлӑхне, тырӑ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне тата ытти йышши тӗрӗслев ирттерме пулӗ. Тӗлпулура лаборатори уҫассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ май республика ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗпчев центрне хута ярас ӗҫре пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Лаборатори туса илекен продукци пахалӑхне ӳстерме кӑна мар, Чӑваш Енӗн экспорт вӑйне аталантарма та хушма майсем йӗркелӗ, палӑртрӗ вӑл. Юлашки вӑхӑтра эпир нумай экспорт ҫинчен калаҫӑпӑр, хамӑр продукцине тӗшӗ шывсене ярасси ҫинчен. Ӑна тӗрӗслемесӗр яраймастӑн. Енчен те йӑнӑш пахалӑхлӑ мар продукци ытти ҫӗршыва ярсан, ытти ҫӗршыв каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа пахалӑхлӑ тавар кӑна ямалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗр анализӗсем, ҫӗр пахалӑхӗн анализӗсене тума пултараҫ. Тата ытти анализсене те. Лабораторине хута ярассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Халӗ эпир объектсене тухса ҫӳретпӗр, специалистсен йышне йӗркелетпӗр. Ҫавӑн пекех вырӑнти производительсемпе тӗл пулса вӗсене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе яватпӑр, пӗлтерчӗ ветеринарин наукӑпа методика тӗп лабораторийӗн ертӳҫи Роман Рыбин. Тӗпчев центрӗн филиалӗ тӳрех икӗ региона, Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫне йышӑнӗ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра чылай предприяти йывӑрлӑхсем тӳсет. Анчах та пурнӑҫра, производствӑра кирлӗ таварсемпе тимлекен пӗрлешӳсен малалла аталанмалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Шӑпах ҫак тӗллевпе Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисенче ҫӗнӗ линисем хута ячӗҫ. Унта регионта туса кӑларакан продукцие сутма, вырнаҫтарма майсем тумалли пирки калаҫрӗҫ. Предприятисенче ҫӗнӗ лини хута кайни ӗҫ шайне, туса кӑларакан продукцин калӑпӑшне, пахалӑхне ӳстерме май парать. Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тырӑ хатӗрлекен тата ҫӑнӑх авӑртакан Атӑл тӑрӑхӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑри, ҫавӑн пекех чылай регионти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисене, кондитер тата макарон промышленноҫне чӗр таварпа тивӗҫтерет. Тӗрлӗ сортлӑ ҫӑнӑхпа пӗрлех кӗрпе кӑларассипе те тимлеҫҫӗ. Манна, тулӑ, урпа кӗрпи тата выльӑх апатне те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Малашне Шупашкарти элеватор ыраш ҫӑнӑхне те авӑртса тирпейлеме пултарӗ. Ҫак лини тулли вӑйпа ӗҫлесе кайрӗ. Чувашхлебопродукт предприятийӗ пирки калас пулсан, ку ӗнтӗ ҫитес вӑхӑтра пирӗн республикӑри тата ҫывӑхри регионсем ҫӑнӑх, лайӑх ҫӑнӑх илме пултарӗҫ. Ырашран тунӑ ҫӑнӑха. Калӑпӑр, енчен те иккӗмӗш хлебозавод предприятийӗнче янӑ линине калас пулсан, кунта ҫак линие кайнӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫын унччен ултӑ ҫын пӗр сменӑра тунӑ япалана пӗр сехетре тума пултарӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек йӗркелени, ӗҫе йӗркелени кӑтартать ӗнтӗ эпир ҫитес вӑхӑтра конкурентлӑ пулма пултаратпӑр, тӗрлӗ ҫынсене, тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан ҫынсене лайӑх качествӑллӑ продукципе тивӗҫтерме пултаратпӑр. Шупашкарти ҫӑкӑр кӑларакан иккӗмӗш завод та тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ ытларах кӑларма пуҫлӗ. Сӑмах май, хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан продукцие вырӑнтах сутма, вырнаҫтарма май пулмалла. Чылай чухне пысӑк суту-илӳ лавккисем пӗчӗк предприятисене аталанма чӑрмав кӳреҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев предприяти, фермер хуҫалӑх ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Вырӑнти сӗт-ҫу, ҫӑкӑр, аш-какая тата ытти паха апат-ҫимӗҫе сутма ятарлӑ лавкка уҫма сӗнчӗҫ пухӑннисем. Ҫак хамӑр продукцине енчен те сутас тесен пирӗн, паллах, пурин те пӗрлешсе пӗрлӗхлӗ бренд тумалла. Ҫак бренда малалла аталанас тесе, паллах, пӗчӗк лавккасем те пулмалла, унсӑр пуҫне пысӑк рыноксем те пулмалла. Ҫак пысӑк рыноксенче супермаркет енӗпе йӗркеленӗ ӗҫ йӗркипе ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ апат-ҫимӗҫ анчах-анчах тунӑскер халӑх патне ҫитмелле. Тӗллевсем паллӑ, вырӑнта кӑларакан апат-ҫимӗҫ паха. Вӑл туянакан патне еплерех ҫитесси малашнехи ҫул-йӗртен килет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев. Вулавӑшсем паян кӗнекепе тивӗҫтерекен вырӑн ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра, вӗренӳре, ӗҫре кирлӗ мӗнпур информацие тупма пулӑшакан, пӗлӗве ӳстерме май паракан центр та. Виҫ уйӑх ытла вӗсем хупӑччӗ, халӗ вара хӑш-пӗр пайсем вулакансене йышӑнма тытӑнчӗҫ. Паллах, сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлеме тивет. Кӗнекепе туслӑ ҫын ыттисенчен ытларах пӗлет. Унӑн тавракурӑмӗ те анлӑ, шухӑшлавӗ те тарӑн. Наци библиотекин вулав залӗсемпе ытти пӳлӗмсем хальлӗхе хупӑ пулин те пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ фойере кирлӗ кӗнекесене илме пулать. Пандеми вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗчченех пирӗн вулавӑш вулакансене йышӑнаймарӗ. Халӗ ӗнтӗ вулавӑш кӑшт йышӑнма пуҫларӗ. Вулакансем питӗ савӑнчӗҫ темелле, кашнинчех килмессерен вулавӑшсӑр тунсӑхланине пӗлтереҫҫӗ, хаваспах килеҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене эпир ҫирӗп пӑхӑнатпӑр. Вулакансене перчеткепе, маскӑпа кӗме ыйтатпӑр ӗнтӗ, алӑсене ятарлӑ хутӑшпа сӑтӑрттаратпӑр. Тата пирӗн кӗме тухма уйрӑм алӑксем. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вулавӑшсене ӗҫлеме ирӗк парсан наци библиотекине ҫеҫ 500 ытла ҫын килсе 1000 ытла кӗнеке илнӗ. Анна Никитина пӗчӗкренех кӗнекепе туслӑ. Вулавӑш ӗҫлеме пуҫланине пӗлсен тӳрех килтӗм тет пике. Шкулта пире нумай кӗнеке вулама списоксене пачӗҫ. Унта нумайӑшӗ кӗнекесем интернет ҫинче ҫук. Библиотека уҫӑлнишӗн питӗ савӑннӑ. Халӗ вулакансем те, вулавӑш ӗҫченӗсем те библиотека тулли вӑйпа ӗҫлесе каясса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Унччен вара вӑхӑтлӑх йӗркепе ӗҫлеме тивет. Кунта телефонпа та, сайт урлӑ та ҫырӑнма пулать. Кунта ятарлӑ баннер пур. Унта кӗрсессӗн кун кӗнеки тухать. Хӑш кун килес тет вулакан, ҫав куна, ҫав вӑхӑта ҫырӑнса вӑл килме пултарать. Акӑ тӗслӗхрен эрнекун билет номерне ҫырать те е хушамат ҫырма пултарать. Акӑ пулчӗ те. Вулавӑш хальлӗхе ҫуллахи графикпе ӗҫлет. Вырсарникунсӑр пуҫне кашни кунах килсе ҫӳреме пултараҫҫӗ вулакансем. Пӗр ҫынна харӑсах 5 кӗнеке таран параҫҫӗ. Сӑмах май, пӗр алӑран теприне куҫиччен кӗнекесене 5 кун карантинта тытаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен нумай хутлӑ ҫуртсенче электричество счетчикӗсене ылмаштарма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тата паспортпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Электричество счетчикӗсен усӑ курмалли вӑхӑчӗ пӗтнӗ-и, ӑна тӗрӗслеттермелле-и е кӑтартусене улталамасӑр тӑратса пымалла. Ку таранччен ҫутӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусемшӗн хваттер е ҫурт хуҫи яваплӑ пулнӑ. Малашне кунпа электричествӑпа ҫыхӑннӑ пӗрлешӳсем тимлеме пуҫлӗҫ. Утӑ уйӑхӗнчен хваттерсемпе ҫуртсенче электроэнерги счетчикӗсене ылмаштарма тытӑнаҫҫӗ. Ҫакӑншӑн тата ӑна пӑхса тӑнӑшӑн укҫа тӳлемелле мар. При этом предполагается, что Кунта ӑслӑ счетчиксем пирки те сӑмах пырать. Ҫӗнӗрен вырнаҫтарнӑ счетчиксем электроэнергипе мӗн чухлӗ усӑ курнине шутласа кӑтартӑва хӑйсеме кирлӗ ҫӗре ҫитереҫҫӗ. Ҫӗрле е кӑнтӑрла, ҫулла е хӗлле мӗн чухлӗ пӗтернине те пӗлтереҫҫӗ. Счетчике каялла ҫавӑрттарма хӑтланакансене те хӑйсемех чарса лартаҫҫӗ. Ҫутӑ укҫипе парӑм пулсан ӑслӑ счетчик электроэнерги парассине чарса лартайӗ. Енчен те паян счетчик ӗҫлеме пӑрахрӗ пулсан, яваплисен ҫулталӑк ҫурӑ таранччен малтанхи евӗрлисенех лартма ирӗк пур. 2022-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара пур ҫӗрте те ӑслӑ счетчиксем ҫеҫ пулмалла. Ҫӗнӗрен хӑпартакан ҫуртсене илес пулсан, вӗсенче пуринче те ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен ӑслӑ счетчиксем лармалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх паспортпа ҫыхӑннӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен транспортпа ҫӳреме ирӗк паракан удостоверенин тата Раҫҫей гражданинӗ пулнине ӗнентерекен паспортӑн усӑ курмалли вӑхӑчӗ тухнӑ пулсан та вӗсемпе ҫӳреме ирӗк панӑ. Ҫак тапхӑрта ача 14 ҫул тултарнӑ, анчах пандемие пула паспорт вӑхӑтра илеймесен те малтанхи пекех ҫурални ҫинчен калакан свидетельствӑпа ҫӳреме юрать. Халӗ вара Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерстви ҫак документсене улӑштармалли вӑхӑта ҫирӗплетнӗ. Кӑҫал раштавӑн 31-мӗшӗччен киввисене ҫӗннисемпе улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.